agus inis an lína tá muirní canamháin, Tá muirn ina hificach gcuirla chun áit lí a has, a bhuiir an fáilte go dtí near FM? Per míle má hat go dá leir le. Ok, a bhuiir sunan áirí muid faoin mhuiag a gcuirla chun áit lí a has, an féidir ar dús acu a thuirt faoi a chuúra oibre ó thaobh na Gaeilge at all? Ceir leir cínte tá mé gobar an se agóir le blian go leis so ní mé bhád taí chuig an agriocht seo an áíre agus achas óhíh na Gaeilge cha mé rint wa blianta gobar le Gaelcultúr bhí mé teagas an sinna dosach agus an sin ní steirnaí gobar le san isig híh riarcháinte ach tá méid saóirlan is ó bhí uirta arúnar faoin trasas socha tá a getil. Just a geisteach leat agus derfin ghfuil tú as Connemara an bhfuil? Well, le agus le tógiú an drama mé achas as Connemara maithir mar sin bhí gail gang sa máile. Tá som gcuir an taglah seo dhéana a gcuine nniu mar tá aglah radio déanta gom le hifica Gaeilge ón na trí cóirla eile maria lé agus sé nu an céidir ó magla bhíon a bhleat agus cóirla chun lé has, you know. Ok, a bhfuin a féidir cuasís nó acra hort dom maidir le céicó lehan is atá an job atá gút leis an gála? Cínte, well is socha gohfuil sé techt leis an méid atá le amach nachta deagach é fiúla. So clúdíonn sé sin rintá réimsí a chuid na cóile, clúdíonn sé le héadí seirbhís customéir, log animnacha, cuairtí bóthir, fógraíocht, airtíocht agus mar sin de. So is socha óhíh rií tá ggéirbheith léile se ggóir le trí Gaeilge Pasú am go dig líní goil sé de cheart acu scríomh chugin in Gaeilge mú commerceáidí anlinn trí Gaeilge agus freagar trí Gaeilge áil mar sin, so fiú mat tú chur teachtracht chugin ar na meáin hóisiilta is féidir sin trí Gaeilge. Agus tá siúldraí fóistir le hagin freisin Gaeilge at sdublin.co.ie má bhíon daoine gur scríomh chuige sin tá lán áiltarúmpa. Tá sé lecham go maithe socha óhíh mo chu d'Ibrahim de bím léile rannaga in bheannacha maidir le bhí chur cóirle maidir le loganimníocht animnacha mua agus a léile sem ranú loganimnacha maiála sin agus a cínta freisin go mé a cholíime dóga sí nacht. So tá sé sin lecham go maith ach tásúlan ghfuil sé le feáil tí an cheantar mar hapla ghfuil a Gaeilge le feáil sa cheantar mór híplarin. Bhí mé pléile déirna le boscí brúscur nó mar hampla agus a ggéir cínta go méich Gaeilge le feicáil ar sin mar sin tásúlam ar an omlán ghfuil an Gaeilge ní feicálaí ná mar a bhí ó hála ghfuil amach i bhaiminis agus ghfuil muid déanamh ar gcuid lena cholaíanna. Camerará níl car gom so ní bhím se córa chun bhaile áit lí a has go minic so ní mé an afretnú hóir an obertá agus. Agus just ó haimh an Steve Grayson agus an seo a riomh fos bhís ag bratna bhar for Steve Grayson agus ceapan just le tamil in news tá focus mai ag an ra a Gaeilge ar an Steve Grayson ach bhfuil tá sí lúte ar bhar an Steve Generátan ach bhfuil. Tá agus tá na Stephen a Grayson spéisiúlas dócha mar nach chuil siad loite go sanrach san 8 ach tá an rud atá muidir clí leis an seo ná an áclí a heas ná céimtanga bhí agin atá fós le bhaim go dtí go na caiideáin agus sé a bhí i gceistin sin aga meich an tábhar statach ar fáil trí Gaeilge ar híad na cóirle ach ar nóir bhí me gur press sessiontí agus fóriúhain le Gaeilge chuir trí Gaeilge freisin ach stocha tá de súil go méid sééis na caiideáin an méid sin fin na síbéidirlín agus mar sin tá muid de play fi láhar chuir den chi star le hí an TV an omlán dá hanga goach an seo mar sin éon rud a dar stocha ach is rud atáid lá fi láhar stocha agus pigin ó bheith kaint le hifií Gaeilge eile gur ceistí seo atá á léir fud fabertí refreshen chiile le omlán a chuir trí Gaeilge den bailachas star.
Viana has an brathnú for Stephen Né chun eáil bhar an lehanach baile gweag agus an seolarí fust freisin. Lúte cúpla an sin leis an lasú ach na teanga tríno Carablino hin. Derfinn go bhfuil tú féin agus an hifiige gweaga fór an stát níos gnóhí ná mar bhí rih an bhfuil. Well, is stocha gohfuil ní ra mis go mar fi go féilge mar hánig séisteach mar sin ní me ní céint soort eibreví na céint soort bhlach eibreví iní ribe sin nach is cínta gohfuil golóir a bar leis agus is rud maihén a riidir mar tá an tachtan sin lehí cosint hort antanga agus lehí so hí stad is rachtú le hort freisin agus mar sin time se Belfast a bheith tra a bhharse agus achtá go leir geiste se socha agus dréir chéile bíon rudí le ceartú freisin béidir nach gceart hananú atá sean agus astácht agus mar sin tá go leir baint leis ach sílim héin gur fiú mór. Ceapan go sé go an policy fit a faoin géad ó héh fógraíochta an a simú a míon tú ag déáile sin a bhhain? Well, maar dit het hoshi special een voorbeeld beam heen play lessen sin ta me baintje leis ran op commercial in show freshen agus mar sin beam a jaile leis na ran gaile agus gur hin tú go goli an edition go me fi engage in a fóbri a dolmach trí réilge agus tá gardi maglorlin na sin godíise agus ka mé rag a generalta tá sé intach eáil fod na háte snar an feibli a generalta goil an réilge cho peálach. Agus gohfuil na fógraí fear le an freisin. Tá sim farsanta éigen a gomén anamnú ceantar cónathe nua an air an sé sin státííach de boithre agus arasán an na scoil siad anamnathe in éige nó go dátheangach. An bhfuil ag áí go maiidlih sa chóir le héh anamnacha gweig agus dátheangach air ceantar cónathe nua an héann tú a bhhain? Sílim gohfuil tá ran gur le ha vín a play an seo le hannim nu agus ibrú agus bíon siad sin a ggéir an cóhéic á lebar an na February faoi céim fág i molla animar le ha áit agus céim túidir atá leis cén coolver starú letá baint leis aber agus an sin níos déirní sa proséis bíam héim páirrtachan le cínú go meich an réilge agus ceart stocha agus gohfuil gomeach sé anhlacha agus is minnig bhí an play an freisin leis an se log animach fi sin tá si Harbh cároch maidir le ceisna fao sin agus atálíonn sé orintanta go míon race an faoi aber an focail glán nach bhfuil an focail glán a gan éilge áúil aá go léigsú go méile agus go méidir mech aber mar ha fantastic activity an throil béir fu gan eile ran sefas glán mú béá glán a gin mé an stáháin mar sin. Agam ceisna mar sin chuínte. Tá sé spéisiú agus an méid mar dus me go méid nu go massarróse agus ag dean froisi sin a hagam héine isteach ach go dtí seo tá sé feici agam gohfuil go mítir clí leis na cuaí starúla gomininic agus gohfuil anim nach spéisiúla teach mar sin atá méidir tagait de fersa spare de fersa bhí táhachtach sa stair agus mar sin de so tá sé spéisiú títation ag. Is bralum go pársanta nóir míon ceantar cóna nniu anam in gweige nó fiú go dátheangach le taise gom go gafar na cóirí boithre in nasátííach nniu a bheith dátheangach ach le tána gom táime sem cónaí dlúnsáile go maiide le cúgdeag agus tá gom mar cúpla blocna arasán agus nar haon tú is seo go dtí an bloc tá Tillerí taobh an muite agus pillar amháin tá don anam scríocht in éige agus an taobh eile ar an pillar eile tá anam scríocht in méile sprálam é sin eáil níos am an bhfuil mór an tithe a thógáil i do chóirla níoseach an tarlíonn sé seo ónnas a got a bhhain? Well, kam mé ran nachfuil mé héin kinte fi ke céim chomatar a mion pillar an no mion céchi chuirtar an chóirhiocht inú ach bíon an tannim gailge defnítar an tannim gailge fresin agus beart go méich an dá an in úsáid. Agus
Beiidir go lís má álas a go fi seán áhairtá gom se ach le roiinthaid blianta nnius le nuair bíon istá tíocht den nniu tócha bíon na cóhrí boithre bíon orthú bheith clóte comár in ggéag agus mé le mar dréir an lí le roiint blianta nnius nach mé na mórin? Se fér sin agus is ahrúmór sin nó fut an chundééis och a go manich mai der fad na choirhí glas agus ban sin a míon an chéilge I gló well ní sin ní slú ach ní cean litrecha bhíon an agus go mína an béle I gan litrecha agus mar luún sin in isteir amachta cai si bheith an méid céna cha an dá an bheith gan litrecha nó an dá le an gan bheith gan litrecha agus tá sagan goil sé mar sin fud na tíre gohfuil choirí nachfuil géú níos mú agus tá tain ag déna bheith breithnú an seo ar cáil si sin agus a chupláán le chéile le dolan le sin. Yes, even lom na cóhrí mar seo eá nóir mé se tastal timppel an na tíre fad. Agus ó héh cóhrí ní hamháin cóhrí boithre a ceapan se gohfuil spuc éigen an mí Marta an bhrín se hún taréis an bhí sin an bhrín se hún go mé policy nó dlí I bhaim taréis leis ach na deangacha ina méid sé de ceart a géin seránach a gearán I dhéanamh timppel na tíre faoi cóthir mí ceart agus bé ar na údarás é a ceartú tréis an dáta sin sin fair bhhain? Fé chuirmis na heáil ní mé cinnta faoi rápi. Okay. An choir atá na láthir na háir an gur féidir le daoine gearán anamh díre fleis an ggóir le maicin siad cuatha nach chuil gart. Nó tagan an commissioné tanga chugann freisin ar waheile gearánathe le rá go bhfuil cuairtí mí cheartán agus téimiid in lecló sin freisin. Agus mar lo méid tá plán a chuir le chéile láthir na háir chun docha abreithnú níos leithnaí anamh ar na sean chóiríach go háirithe agus feicáil ceirtáil le nu a honrú achas obair mhuir atá an socha mar tá na bliantá bhfuil cuairí an na bhí a gcearta go mám agus inis atá astáta stocha mar bhfuil an réilge nachchuil sé gan litrecha nachchuil sé gan litrecha. Just ag swinine faoi níos nuirsamínig mé faoi olbhú ha an haglah seo ach just iscribhanlóm roiin seach nó hin tháinig mé Greengraph de cóthir glúndáchan de cóthir de cuid an task force a drogaí agus an cóirla agus fórcóirla agus bhí botún an ní cuimhnm go dtíar céin botún atá an an iseach bhí ceann so an is a go faoin cá sin go dtíar chun is a go? Nílas agus níorthaig sé go fadalam ach is chuige sin éan le dear réí scríomh chugann mar is tócha táirlíonn in éontanga agus má ag an túra agin fiú go mór éair arsúile mar socha ní tarlíonn botún cló agus tarlíonn botún litrithe agus mar sin de agus mar sin tá muid buochas daoine a fi sin na luúla. An bhfuil tú go pásanta mar bháil de chuman na nifigach forbarthe Gaeilge bhhain? Tá mé móháil in chuman sin agus tá sé an chairech an áíre bheithan an bheith léile le hificí Gaeilge ar fud na tíre agus stocha tá le a gobar idro na sprucan na céna agus bíon sé an chairech bheithan an labhairt le daoine eile tá gan an fuist céna agus feicáil céim chuirchaige tá an áiticha agsúla. An is a go just like an bhfuil éon cuairdaí chundathe nó cairecha timp na tíre gan ifigeach Gaeilge faoi láthair an is go? Credim go bhfuil níl méid cinnta céhiad tá sam gohfuil an báilreacht I gcuman an isteach forbar Gaeilge fásta le tamil beag an nuas agus is de chóirthééis sin gúil daoine fostú ifigí Gaeilge ach credim gohfuil choirlí chun é anna gcónaí nach bhfuil duine sarósin nó beidir bhfuil duine denmh lefost bhfuil si a rion fostin le rud a gan eile so mar sin níl níl tá golóir ifigí Gaeilge an achas stocha nach bhfuil caid an go bhfuil gatain ag an level céan nó déanamh an fuist céan nó déanamh a cahabh an méid céanna am is stocha mar sin. Ach fasú am go bhheú sé sin de réir chéile agus feicú am gohfuil sé féú ó híh bhfuil til daoine á gapa inis.
so go rudháin tá táhachtach ná bhfuil struc san 8 teangacha maidid le haarcíocht san airnáil feibli go generalta agus an molle bheith agam se daon duine a bhfuil gail gacu ná do chomas teanga lu mat tú chuirteach ar fust, mar is cinnte go meich fáilte rih de lehéid in éon réimse sa ggóir le condé mar hapla. Agus chomáile sin ó híh an fobalde molle me gcónaí me leabharlan na mar áite bhfuil fáilte rih an gailge agus bíon si díntas mat tú gcuirdach ceirpil córán ó cuite go bíon rang an airsú bíon imachtaí agus caiintin ar bun. Mar hapla mar leirlan áitiúil hain I maií roiint tá club gailgan sin fi láthir le hí daoine fásta bíon si de breanhar sconáin agus bíon caiintúirí agus mar sin de agus is átíintach é le teachla chéile agus is fiú go mór siútí de leirlan áitiúil agus fihar dóibh bhfuil taban sin é imachta techtúcht le gailge mar hapla agus bééis si brasásta taú leat.